Shalom. Huriani tuhata, marlas ni roha dohita sadarion, marningot naung monang Kristus manaluhon hamatean, dang margogo besorop ni hamateani, maniopi akan naporsea di tuhata Jesusi. Laos ari haheheon ni Yesus ido, nang taho halason ganup ari minggu. Di bagasan gurasan ni hamonangan ni Kristus manaluhon hamateani, hupasahat hamima selamat pasca ma di hamu saluhutna. Haheheon ni Kristus sian namate, papatarhon ibana dopar gogo na sohatu dosan, jalamolo porsea hita di Tuhan Yesus, nang hehe sian namate, hita pehehe dorapon Kristusi, marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Unang homa biar, ahu do bonana dohot ujungna, namangolu do jalan naung mate do ahu na jolo, jala idama, ahu do namangolu rodi saleleng ni lelengna, jala diahu do anak hisun ni banua toru, dohot hamatean. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliate dohami tuho, ala ditaluon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi. Ala disondangi hodo tanoman nami, asa marpakirimon namangolu hami, ala ni haheheonmi. Dang pola bemabiar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di pausat hodo hami sian haholomo tu hati uron, sian hamatean tu hangoluan. Atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi hodi ari-ari. Pasangapon hodi bagasan haporsiaon na mangolu, pai masahat hami tulabungmu. Amen.
Mari demaita. Jesus now, hallelujah, puji Tuhan, hallelujah, itu hatai, nama Tuhan simbolisi. Jesus, hallelujah. Tiarina patoluhoni malohado tano manai Yesus Raja hamuluani napatutu konsimbolisi las maloham puji Tuhani Patik mi debata di pesta parjolo parningotan di ari haheheoni Tuhan Yesus. Imana tarsurat di Rom biduonom mamuka sian ayat 10 sada sahatu ayat 12. Sumantusima rajumi hamu dirimuna songon nau mate di dosai alanina mangolu di debata di bagasan Kristus Yesus. Atong unang madosai mangarajai di bagasa daging muna na olo matei mangoloi hisapna ido sahatna rak mangidugogo mahita tu debata ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi amen. Mari de mahita. Tatopoti madosata diadopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargogo nasohatu dosan para sirohami dahami halak nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Hupar hatopot hami, girgirado hami, holan majalahi akan aditanoon, isarani hamoraon, hagabeon,
dohot hasangapon, hurang dotiki dohot persitutuan nami, majalai arta banua gijangi. Say unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami, dohot pangalosyon nami, say ingot mahami hombartu asi ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni goarmu. Ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. Humokop hita gabe dosa ibana na sotumada dosa. Asa gabe hati goran ni debata hita. Marhite hite ibana. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Marede mahita. Tuhan Yesus, sian ragam na dihabiari jolma di portibion, hamateanido, namastai dihabiari, ai jorbuddo hamateani, ala disirang ido nama siha holongan, namardonga saripe, ianakon, dohot natoras, songoni namarale-ale. Ala ni biar tuhamateani, pola do marsatabi halak manaringoti halak namoding. Nunga hehe Yesus sian namate. Nunga ditaluhon besorop ni hamateani. Ala ni hamonangan nai. Gabe dohot mahita taruli di haheheon sian namate. Di pardalanan ni ngoluon, ragam do na mambahen jolma mabiar, isarani sahid nasora malum, hamaolon nasora masohot, sinadongan nasora sadia, hape porluan siapari say marnakok tuat argana, oga-ogani si ulan hajahaton, nalamrara jaladang marnida tiki, parsiaduon di ulaon, nang
dang di masari hangol ngolu-ngolu, holan mana makarikoto diri sadiri, pemutusan hubungan kerja, dohot lan na asing. Di tonga-tonga ni ngolu si songoni marsaringar hata ni tu hata, juluan na dohamu tu Galilea, unang hamu mabiar. Loas maibana majuluani hita, jala manguluhon hita tu ulaun lomo ni rohana, unang majuluani ibana, ala ni gogo, malo, dohot pikiranmu. Sa ibana matada dinasa dalanmu, asa ibana patigor akalakamu. Buasa di dok, juluanan na tu Galilea. Di Galilea do Yesus mengubah panatapan ni ngolu ni sisean. Sia si jala deke gabe si jala jolma. Di sido di patu patada halongangan aek gabe anggur. Laos di sido di dok tu siseana. Na idona sida dopelan akatat dan naubal gadope. Patu paon ni Yesus. Dung dia heheon ni Yesus di Galilea ma naing pasunggul honon doho patoguon ni Yesus haporseaon dohot pakirimon si seana pabuadada marujung ulaonna di Portibion torus do mardalan parsuruonna tu si seana mamaritahon barita nauli nang mangatoi parngoluan ni naporsea di ibana. Dang dipasobu sisiana dililiani biar dohot padelean ala ni hamatean ni Yesus. Ubahen naro ibana madok unang hamu mabiar. Haiheo ni Yesus lampahot haporseota nasotarabat hamatean sakap ni Tuhani. Ia tak adopi peragam ni hamaolon unang diitopi iha porseaon doho pakirimota tutuhata. Idok pada bisuk, boy do halak mangolu sopola ikon mamora di arta. Alai dang tarbahesa manahan jala mangolu, molo so adong pakirimonna. Pos marohata, tarpatu pa ibana do adul lumobi sian natapangido, manang tapikiri, hombar tu hagogoon na makorhon di bagasan hita, laos dohot mahita gabe sitidangi mabuan pos ni roha tu akan na dililiani biar, apul-apul tu na marsak, pakirimon tu na madele, pangurupion tu na pogos doho na honarupa. Sai marsihoho jala somuba-uba mahamu, jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaun ni Tuhani. Ai di boto hamudo, dang magopo halojaon muna di bagasan Tuhani. Merede mahita. Hatani debata turpuk di pesta parjolo hahihio ni Tuhata Yesus i manatar surah di pesalmen 110 alu mamuka sian ayat 14 sahatu ayat 20 sada tajahama margati soring
Jehovah do pargogo aku, dohot endeku, jadi gabe hatuauku ibana. Tibul situtu do siamun ni Jehovah do si bahen hamonangan. Nung ngagogo tutu dipisang Jehovah ahu, alai dang tuha matean ahu dipasahat. Odo bahal ni Jehovah, bogotan ni akka partigor do isogot. Ima sahatna, martua do akan atu mangihon hata ni debata, jalan no peopsa. Amin. Mari demahita. Hati dakon ma haporseao tai songon na di hati dakon ni dongata sa haporseaon di sadok portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangi dohotanu au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman hati nubuhon si Maria nagabe-gabe ya sianton di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na matetat pajal lo ibana di hau penor silang na tua tu benotoru dunitanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamon debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pa mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di porbadia jaradong sada huria nabadia huria to panela Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu so dangi halak naung mate dohot dia ngoluan nasura suda. Amin.
toyo meragam do akka ulaon nami nang akka parbinotoan nami naing dosa luhut nai pakyon nami laho makobasi melayani Tuhani di huriata jala totong mangaramoti keluarga nami songon tadani naung pinahehe ni debata hami parupuan. Tabegema panidangion ni akka parupuan di huriat taon. Buhay lalahamu amang, buhay rasa inang sonari, ranga di boto halak amang dot inang ahama profesi kuateh. Molo au perawat, ulauku ima pamaluhum akan namar sahid, mangarawat akan namar sahid. Jadi hupake do ulauki di huriat tahun gabi seksi kesehatan. Jala hamoletoku doi boyau marsaor di paduan suara ni garejaon. Sipata mula karejo au adong do hurasa mabiar. Mabiar au mabuat virus tu keluargaku. Bohado noaing. Apalagi tiki na masa-masa covid i. Amang tahe bohado naing keluargaku. Gabi mabuat virus do naing. Ale upasra doau disi. Marhamaleteon doa tu Tuhan, mardongan porsea doa, jala diramoti Tuhan do sude, aka pakobasioku setiap hari, songonima. Selamat pagi anak-anak, semangat pagi. Baiklah, sebelum kita lanjutkan pelajaran kita hari ini, Robert silakan ke depan pimpin doa kita ya nak. Secara profesional, tugas guru adalah mengajar, mendidik, bahkan memimpin. Guru mengajar dengan memberikan pelajaran berupa ilmu pengetahuan dan keterampilan kepada murid-muridnya. Tugas mendidik guru itu adalah bagaimana guru bisa membuat karakter anak muridnya supaya menjadi lebih baik. Anak-anak itu dididik supaya mempunyai akhlak mulia dan mereka mampu berpikir secara cerdas. Guru juga mengarahkan dan menuntun murid-muridnya untuk mencapai tujuannya atau mencapai cita-citanya. Sebelum saya melaksanakan tugas saya sebagai guru, tentu saya harus memulainya dari keluarga saya, dari anak-anak saya. Sekarang ini, khususnya murid-murid yang bersekolah di sekolah negeri, semangat belajarnya kurang. Kenapa? Mungkin dikarenakan mereka yang tidak membayar uang sekolah atau gratis, bahkan banyak dari anak-anak itu yang mendapat bantuan uang tunai melalui program yang disediakan pemerintah KJP dan KIP. Nah, sebagian besar anak-anak memakai uang KJP dan KIP itu untuk kesenangan pribadinya, bukan untuk membantu biaya sekolahnya. Nah, sekelompok anak-anak inilah yang minat belajarnya kurang. Di situ seorang guru harus mampu melihat, mendorong, dan memberikan motivasi bagaimana supaya anak itu semangatnya tinggi untuk belajar dan memberikan pengertian bahwa ilmu pengetahuan itu adalah bekal untuk masa depannya. Di dalam masyarakat juga, selama Tuhan memberikan kesempatan kepada saya ikut di dalam pelayanan di gereja, bergabung di paduan suara dan di punguan perempuan, serta di seksi pendidikan. Firman Tuhan di Amsal 2 ayat 6,
berbunyi, karena Tuhanlah yang memberikan hikmat. Dari mulutnya datang pengetahuan dan kepandaian. Kiranya Tuhan memampukan saya dan memberikan pertolongannya kepada saya di dalam saya melakukan tugas dan peran saya. Saya adalah seorang karyawati profesional sebuah perusahaan badan usaha milik negara, BUMN atau perusahaan negara. Dalam pekerjaan, saya berlandaskan kepada nilai-nilai atau prinsip-prinsip BUMN. Apa itu nilai-nilai dan prinsip-prinsip BUMN? Yaitu percaya, terbuka, positif, rasional, sadar biaya, dan sadar lingkungan. Dalam pelaksanaan pekerjaan, nilai-nilai dan prinsip-prinsip BUMN tersebut sangat menginspirasi dan memotivasi dalam beraktivitas di pekerjaan. Di tengah kesibukan saya, harus pergi pagi-pagi ke kantor, lalu pulang sudah sore, sampai di rumah hampir menjelang malam. Tapi saya tetap melaksanakan tugas utama penting, yaitu menjadi istri, menjadi ibu di tengah keluarga saya. Saya melakukan dan memberikan yang terbaik dalam mengurus rumah tangga, mengurus suami, mengurus anak-anak. Dan tentunya saya juga adalah anggota jemaat gereja. Saya bersyukur diberi kesempatan oleh Tuhan Yesus menjalani ketiga peran tersebut, yaitu sebagai karyawati, sebagai istri, ibu di tengah keluarga, juga sebagai anggota jemaat gereja. Dengan pertolongan Tuhan Yesus, saya dikuatkan, dimampukan untuk melaksanakan ketiga peran tersebut dengan penuh kasih dan tanggung jawab. Dimampukan membagi waktu secara proporsional sehingga semuanya dapat berjalan dengan baik dan indah serta menjadi berkat seturut dengan kehendak Tuhan Yesus. Terima kasih. Siap, gerak. Sian seragam na hupakeon, totu nu ngajelas di botohamu, ahama profesiku. 100 buat yang bisa menebak. Alai utang maju teh. Toho mai, molo au seorang anggota militer manang TNI. Dan kebetulan di TNI Angkatan Udara, Topet Masadarion marulang tahun mahami papitu puluh pitu tahun. Didok mahami sebagai garda terdepan dan benteng terakhir bangsa. Artina disi, molo adong akan masa di negara tahun, selalu do TNI parjolo digerakkan lau mangurupi selain ni polisi. Di samping kesibukan tugas negara, tetap dohi ngothami kodrat, wanita tetapi militer, manangna militer tetapi wanita. Nanidok nadison, seorang wanita yang sudah berkeluarga, tentunya ikon boido mengurus keluarga, selain fokus tu profesi. Merdala do dengan ulau nami,
Nang pe tetap do fokus kami tong tu keluarga, na mengurus suami, mengurus anak, tetap do nang pe militer kami, manuci do kami, mangalopa, manapu dot akan asing di jabu. Di leho Tuhan do tiki di kami, imana dohot kami, marsaur di uriata, marhite-hite bunguan kategorial perempuan. Imana marpungu dohami setiap hari Kamis, setiap minggu, marsermon, dohot latihan kor, imana lao boy edehono nami setiap minggu. Ale Tuhan, saya pargogoi, jala pahehe tondiku, asa totong huleon tiki mamuji pasangap guarmu. Saleleng di leon hodope akka partikian diau. Amen. Sayurori nang mang na tomak do di hamuna pilih tamu ma mang na di dia do di hamuna au sada pertiga-tiga dang no dope matanyari jaladang mertahua dope manuk nunga ikut dungu au sian pedumaku asal lahu au tu pasar lahu belanja untuk siga di soko meragam do huadopi aka pangalahoni panuhor. Saya dong dotong jol maon, lahu menggarar sayur dicicil, saya rana manuhur motor na dikrediti rupani. Jala saya dong dotong nama rutang martau taon, dang binoto be. Alai pinaserek maroha, asa hot akalangganaki dina lahu manuhor tiga-tiga ki. Nang pesoni maul di parngulu aku hurajumi do pangurupun itu hani di bagasan nguluku ala saya toktong doau di pargogoi di parbisuhi lau pature-ture keluargaku nang soni do ulauku lo bisiani tahe di paingo dorohaku asa huleho tikiku laho marsaur di huriai ima marhite punguan parupuan jalan ajojot namar sauri yau dihuriai gabe gudang maka parpinutuan na hujalo los gabe lama au jala gabe sada ina namar bisuk di tonga-tonga ni keluargaku ali Tuhan saya pargogoi jala paehe matodiku asa huleho tikiki mamuji pasangak guarmu saleleng di lehon hodope partikian diau. Amin. Horas marihamu amang inang. Au sada ina di tonga-tonga ni keluargaku na mengurusi keluargaku setiap hari. Alai di boto hamu de inang profesiku. Molo profesiku inang tukang jahit mau. Songon dai pakai inang bagak akan ima profesi kuinang. Jadi setiap hari nang molo ngaro ak kepajait perjulu ukur majai nang. Baru pe hubai polana hupotong sangat rumit doi nang proses nina majaiton. Gudang domu seton tangan. Molo ngaro ka asyadong buhalak kita na rewili nang. Songono bain kecongonon bagak songonon nina. Ala yo lor sipata. Oh tahai ko suderi konuluan bahwa asa sonang rohana asa toktong musero tuiba majait mau lihat mani Tuhan dileho tiba talenta nasi songoni alai di samping ni nang saya pikir mah di perdalan dan ngolion sangat rumit sangat tikit ko gudang do pikir mah sahalak istri ni situa perlu do tahe namar huriai namang ihutop punguan di huriai atar songo punga para puanoni nang ni hutom may nang di ba ma waktu ni ba daburo hape namar sauri ate Tuhan mau lihat Tuhan di samping ni museng ni hutop do sa naim se paduan suara boy do tong inang
Dilehot tiki, dilehot di bahasa haton. Boy ni atu hor tiki ni ba, tabo ni namar Tuhani ate, burjudo Tuhani, saya mah dipikir aku. Dang nahola nawinang, amatak ku petong do mangula di hurion, mangalayani. Dohot sadaya anak kota, dilehot do parbinotoana mangula di hurion, songom multimedia. Puji Tuhan, saya dipergugui Tuhani mahi iba mangula di bagas joronaon. Songon perempuan ni huria. Horas. Halo, selamat pagi. Tolong schedule meeting saya hari ini diganti ke besok. Karena hari ini saya ternyata ada rapat parheheon perempuan dan ulang tahun gereja HKBP Sutoyo. Saya tunggu kabarnya ya. Terima kasih. Horas madihita damang dohot daginang. Molo au songon sahalak pengusaha yang banyak menghabiskan waktu di luar. Rapat di sana, rapat di sini untuk mempertahankan kemajuan perusahaan yang saya buka selama ini. Banyak tantangan, banyak rintangan dalam situasi yang canggih sekarang ini. Tapi saya tetap percaya dan yakin bahwa Tuhan akan memberi saya ide-ide yang baru yang bisa mempertahankan usaha saya supaya karyawan saya semua bisa mendapat gaji setiap bulan. Kita tahu Amanginang, dalam situasi pandemi sekarang ini sangat berat tantangan semua pengusaha. Banyak yang gulung tikar. Tapi saya tahu semuanya akan bisa lancar berjalan dengan baik. Saya sangat berterima kasih kepada Tuhan, di mana saya sebagai ibu bisa bersama dengan keluarga dan anak-anak saya, dan terlebih saya selalu mengutamakan ikut di ibadah-ibadah di gereja. Dan bersyukur juga kepada Tuhan, di mana suami saya dan anak saya terpanggil sebagai hamba Tuhan di gereja ini, sebagai pengetua dan guru sekolah minggu. Semuanya itu hanya karena pemberian Tuhan. Semoga Tuhan memberikan saya kesehatan untuk tetap mendampingi suami saya dan mendidik anak-anak saya supaya anak yang patuh dan taat dan tidak melupakan Tuhan Yesus sebagai Tuhannya. Terima kasih buat Tuhan, dan semoga Tuhan memberi saya kesempatan sampai nanti. Terima kasih semuanya. Molo hupaidai nang. Akka dong akon, akka parbangka sudi. Urasa adong masih tiok pestolon, adong si tiok suntik inang, adong guru macai malo, adong pedagang, adong musik pengusaha. Awinang, nabur judonya nama tanamion. Holat dungo pagi-pagi, nungai lekwa hutang aku 5M. Amang tabunay narhakku, lasor hakku, hapay boto hamurin ang 5M, amang jotahe, mga lopa, sada, marhuam sana baru, manggosok, adong tiyo pengusaha, ay boy na suruh pengusaha son, niyon nih, ini bukan promosi ya. Na manuci daw ulogku, manuci piring, na 5M, luar biasa, dohok mangapel, tung macay las doro hakku mangulahoni, songon na idok ni halak bata ina tutu, anak ko kido hamorao diaw, si pata lomos doro hakku, gale si pata, ay naro hakku, akan namar pangkaton molo borhat, angur-angur mate,
HP au, hola dungo awinang pagi-pagi, hulopi tangaki, martangi yang awinang tutuhani, pasahaton akayana kokodo sudah keluarga, hututuki kamarnya anakon, dungo ho itu, dangi begi, dungo ho inang, lasodong nama begi, amang jota hei narakku, dungi humalepo mawinang hudapur, mangalopay siloppa unon. Hukalah do inang aro tehne tipi sebjuna kala do hubay ni. Hulopay sude inaro aku tong asa mo anak kokon. Hapelas mo sude. Tanga dong na kempes. Amang tehe. Alay ima tutu. Boha perepo na. Boha pegaleni pamatangon. Tong do husangahon. Marsaur do akadongan di garizaon. Humasuki ma tutu. Pungwa perempuan. Jadi mau huingot akak ketua perempuan mulai siang na jolo burju-burju malo-malo. Ya cari do inang mabainalis. Ido kan? Dungo daw nak jam 2 mabainalison. Ay dang mo dong beau. Mabasanggulhon. Tangido? Ditung macai las dor aku mangulahon isude. Asa tong-tong tutu di pasu-pasu Tuhan akka sude keluargaon. Posoroha ita pasahat sude akka parngoleno tutuhan di bata. Alay tutu saritaki hola saritaku na jolo namai. Songonari ibu-ibu rumah tangga luar biasa. Alani medsos nuengon dango lebih loja. Satu kinai paket romi goreng. Paket robeju. Amang sega mata pencarian ate. Baru alai malu-malu datang. Merjual dosien sen online on kan. Merangkai bunga do. Huboton merangkai bunga on. Nama lo doon. Jadi tung luar biasa do. Jadi nahudo ison tapasah madirita tutuhan perdengan basai. Mauliat madihita saluhut na horas ma. Horas ma manginang. Dohot kita sudah napungu di sana teh. Tentunya kita semua memiliki panggilan. Pribadi lepas pribadi, keluarga lepas pribadi. Keluarga. Sadahal natok tong taingot, di dia pehita, AHP panggilat tai, AHP profesi tai, sadana pasti Tuhan dona marsuruh hita, tapasanga matuhatta, marhite aka panggilat tabi. Mulawi nang do tamang ngotak kasta boto 34 tahun dipanggil Tuhan mendampingi pelayanan ni amang paditata. Ditikina 24 jomi butuh kebijakan dari Tuhan untuk memanage waktu. Mulai menugut iko ngajolorap martangiang manangyakon sude ruas ni huria. Anggiat hot mardalan di dalan ni Tuhani. Asa sehat asa dilehot Tuhani pajapalan nalomak asa mardami keluargana. On sada perjuangan jala pergumulan nami don molotopu adong ruas ni huriana bergumul saya majalo mahita tu Tuhani asa tung di pargugui. Duk saya non ngakunjungan sakit tunamoding partangyangan lau latihan kor jala mola amang padita iko siap do jam nason tu son jam natos tu son moliate mari Tuhan di patau Tuhani do tutu hami mangula di segala keterbatasan nami di samping ni iko toktong do jalon gogo ni Tuhani nang bohama asa seimbang antara pelayanan dohot na mangurus keluargaon unang tutu halak ruas hulayani hami alia kanak konami dang tarboto-boto tu dia. Imay nang sada guguni Tuhani may toktong utangnya ko kami jala ditangnya ko kamu sudah ruas ni huria boy do denggan akayanak konami marpalaho jala dapot akasita-sitana sudah tangyang ni ruas ni huria do inangi moleate ma di Tuhan alani akay nang dohotak kamang
Sada dodotong say hupang iduhami tu Tuhani dihamusu di ruas ni huria. Tok kita ringgas majaha hatani debata nagabi ojahan ni ngoluta. Songok kami nang adong do grup membaca Alkitab 10 pasal setiap hari nang. Sajom do waktu tak habis tusi. Tu akan nong bergabung moleate nang da moleate amang. Ale molo adong do pesek kita naso bergabung, mari bergabung. Ayo do hagogo otak. Gudang hamajuan di portibion neng menegay hita, menegay keluarga ta. Ale molota jaha bibeli ima parguguata. Alania kainang di dia pe profesita, toktong masemangat kita. Disude pelayanan sesuai dengan potensi kita masing-masing. Dangadong na saling mangiburu. Ale saling menularkan energi positif. Marilah bersinergi, berkolaborasi sesuai dengan talenta kita masing-masing. Gabi maju jala bersinar mahuriata HKBP Sutoyo Naulion di parar tuhata mahita tutu. Ope son hatani tuhata dinang pasahaton nami manui puli sude profesi nami. Naung hupatari parhami di tikion imanatar surat di sada Korintus 5 ayat 50. Ope dong aku nahina holongan, marsi hohot jala somu bau mahamu, jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaw ni Tuhani. Ay di boto hamu do, dang magopo halujuan muna di bagasan Tuhani. Ope nang, mumpung ada kesempatan, mari kita berikan yang terbaik untuk Tuhan kita Yesus Kristus, Raja Gereja yang sudah bangkit. Amin. Ale Tuhan, mauliati maripasahat hami hinadenggan ni basam. Naung mamasu-masu hami paropuan di huriamon. Saya ajari, jala saya pakai mahami di ngolu namion. Saleleng dilihon hodope partikian di hami. Nunga hehe Tuhan Yesus. Kita pesude. Tarlumobi dongakku paropuan, hehe mahita dalam pelayanan. Selamat Paskah. Atong rap mahita mangedehon hidup ini adalah kesempatan. Adong do di layar. Selamat Paskah.
Tabegema tikting na masa di minggu ta sadarion. Tikting di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Minggu sia April 2023. Naparjolo Goar doho topik minggu. Goar ni minggu sadarion ima minggu pesta parjolo parningotan Ari haheon ni Tuhan Yesus. Topik minggu rapon Yesus di pahehe. Napa duahon ruas nataba. Mulai sadarion minggu sia April 2023 di Jalodo gabe ruas di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Dedi Nababan inangi Tata Clarista daftar ulang. Gabe ruas di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Alamat Komplek Royal Kelut, Residen Jati Bening, Sada, Sektor Jati Bening. Lehon Aritonang, daftar ulang. Rap 2 halak tanggungan, Manang Adik. Alamat Jalan Raya Sentek, nomor 46, RT 14, RW Tolu, Sektor Parserahan. Patoluhon. Prapesta ulang tahun pembangunan Dot Parheon Perempuan HKBP Sutoyo. Dalam rangka perayaan pesta ulang tahun pembangunan Dot Parheon Perempuan HKBP Sutoyo, di Patupa Huriata do kegiatan perlombaan prapesta. Sada, cerdas cermat Alkitab, dan buku ND peserta 3 orang untuk 1 tim perempuan. 2. Lomba memasak nasi goreng peserta 5 orang untuk 1 tim, gabung perempuan dan ama. 3. Merias diri sendiri, individual, peserta 1 orang perempuan. Pendaftaran lomba mulai Minggu 2 April 2023 sahat tanggal 6 Mei 2023. Pendaftaran lomba Boima menghubungi Inang Nyonya Pendeta S. Togatorop R. Boru Siregar, nomor HP 0812 8768 2310. Di Sosoima Tusude Sektor Lau Mandohoti kegiatani. Napau paton? Parningotan Ari haheon ni Tuhan Yesus. Sadarion Minggu sia April 2023 ibadah buah-buah ijuk dot ibadah jam 6 pagi digabung jadi masuk jam 5 pagi. Di ibadah buah-buah ijuk jam 5 toktong do pasahat tota pelean songon nasional. Minggu sia April 2023 ibadah jam 8.30 jam 10 sada dot jam 15 jam 10 waluwip Mardalan Songon Nasional. Di hari Senin 10 April 2023 pesta paduahon parningotan Ari haheoni Tuhan Yesus patupaon ni huriata do ibadah masuk jam 10 sia wib live streaming. Paduan suara na markor ama huria perempuan NHKBP. Di Sosoima Tusudei ruas di HKBP Sutoyo asaro mandohoti ibadah di pesta paduahoni. Napalimahon, jadwal ibadah perayaan Paskah Sekolah Minggu dan pra remaja HKBP Sutoyo. Ibadah Paskah sia April 2023. Naparjolo ibadah buah-buah ijuk jam 5 rap dohot orang tua. Paduan dung sidung buah-buah ijuk kelas batita dan balita ibadah kelas di lapangan bakti. Tolu dung sidung buah-buah ijuk kelas 1 sampai pra remaja ibadah kelas di lantai 2 tolu dot opat. Ibadah pertanyaan di sektor-sektor dohot na majabui. Di hari Kamis
13 April 2020 tolu patu paoni huriata do partangyangan sektor di bagasni keluarga. Malau Boru Sihombing, Jalan Sutomo 2 nomor 10 sia RT 5 RW 6 masuk jam 10 sia 30 sektor Warung Gudeg. Di keluarga Situa B Papahan Boru Sihombing, Jalan Perjuangan nomor 10 sia RT 10 tolu RW 5 masuk jam 10 sia 30 Kampung Baru. Situa HTP Sialagan Boru Aritonang Jalan Madukara nomor 214 RT Pitu RW 2 masuk pukul 10 sia 30 sektor Makassar. Di keluarga RC Pahutar Boru Panjaitan Jalan Langgar nomor 84 RT Pitu RW 10 Sada masuk jam 10 sia 30 sektor Uki. Napa limaon? Di keluarga Bajatogu Hia Boru Sirait Jalan Edelweiss Barat Perum Villa Galaksi Blok B Onom nomor sia masuk jam 10 sia 30 sektor Jati Bening. Jam masuk di hari Jumat 10 April 2020 tolu. Napa pituon? Sermon NHKBP Sutoyo. Di hari Sabtu 15 April 2020 tolu NHKBP Sutoyo akan melaksanakan sermon bertempat di lantai 2 masuk jam 10 sia WIB. Dihimbau kepada Naposo HKBP Sutoyo supaya hadir dalam sermon tersebut. Napa waluhon? Retret Ama Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Sabtu 1 Minggu tanggal 15 tanggal 10 April 2020 tolu sesuai dengan undangan Pareses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta akan dilaksanakan retret AMA sedistrik Walu bertempat di Villa Kinasih Bogor. Utusan dari HKBP Sutoyo diwakili oleh Ketua Seksi AMA HKBP Sutoyo. Napa siahon? Pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah, manang tensi. Di hari Minggu 16 April 2020 tolu dung sipul ibadah jam 6 WIB patu paoni huriata do marhite Dewan Diakonia Seksi Kesehatan pemeriksaan gula darah, kolesterol, asam urat, tekanan darah, manang tensi, dohot pembagian vitamin, obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, dohot asam urat. Khusus tu ruas naung somal minum obati. Ruas nanaeng mandohoti pemeriksaan kesehatan ini asa marpuasa 10 sahatu 12 jam andorang so pemeriksaan. Ruas naung adong kartuna marubat asa dibuan. Napa sapuluhon? Tim multimedia dohot soundman. Huriata sonari perlu tenaga tu multimedia dohot soundman. Tu ruas ni HKBP Sutoyo na bersedia dohot makobasi huriata di bidang multimedia dohot soundman mendaftar ma langsung tu sekretariat gereja. Napa 10 sadaun. Barita habot ni rohang. Nunga jumolo maru jungolu sahalak ama. Dolok sahat martua sihite. Di hari Selasa tanggal 4 April 2020 tolu tutup umur 55 tahun. Inabaluhon ni inang pondang Romaida Boru siahan. Dohot meninggal hon tolu danak sian sektor SMA Semea. Tuhatama mangapuli sude keluarga na ditinggal hon. Napa 12 hon sumbangan. Diterima sumbangan dari seksi perempuan bunga altar di Jumat Agung 7 April 2020 tolu dan Minggu sia April
2020 di Paskah Parjolo. Lau pasikopon titingon, bui mata jahat di titing cetak. Songonima saat di titing di mingguta sadarion. Marede mahita huhut pasahaton pelean sada A sada B tapasaha mari bagasan las niroha. Ora
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima nama ngaramoti hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hatani dibata di pesta hahihiun ni Tuhata Yesus Kristus na parjulu sadarion ima tarsurak di Kolose bidutulu ayat sada rodiopat songono matar surak di si asa molnong rapamu di pahehe dohot Kristus jalahi hamuma akkana digijang ay di sido Kristus hudul di siamun ni debata akkana digijangi ma parrohahok kamu unang ma akkana ditanoon anung ngamati hamu jalabunido ngulumuna rapon Kristus di bagasan debata alai ia dunggabe patar sugut Kristus hanguluatai disima gabe patar nang hamu rapon ibana di bagasan hasangapon ima na gabe sahakna. Selamat Paskah madihita. Posro hakku saya berdoa pehita pehuti jami tahun nate. Topik mingguta rapun Yesus dipahehe dibangkitkan bersama Kristus. Pesta hahihiun somal diguari dengan Paskah songonong taboto. Paskah marharoroan sian hata pesah lapatanna memulus lewat. Dan kisah ini terjadi di malam terakhir ketika orang Israel masih di negara Mesir gabe songon hatuban. Alani di paret tahun debatado marhiti si Musa asa sudi halak Israel ikon mangarade sada biru-biru jala mudar ni biru-birui di deson tutohang ni jabuna alaniaha bornginai neng memulus debata bagi yang melakukan dengan taat maka mereka akan selamat. Alanya sumangulahuni akka buhabaju gabe mate. Dan Firaun juga mengalami itu. Kematian anak sulung setiap orang Mesir. Alani terjadi sada kondisi yang sangat memprihatinkan pada malam itu, dan malam itulah Firaun memerintahkan agar orang Israel diperbolehkan keluar dari Mesir. Ido sejarah taringot tu Paskah dari awal. Alani di padan narubi pangatusion ni Paskah ima kemerdekaan, pembebasan. Yaitu membebaskan umat Tuhan dari bangsa budak menjadi bangsa yang merdeka. Akana tarihot nasidehia di perhatu banoni alai daung be nunga gabe anak mata nasida saluhuna. Maka dalam perjanjian lama pemahaman Paskah adalah kemerdekaan mereka dari perbudakan itu. Di padan nai baru ia Paskah ima haluau sia dosa marhiti dia mai aitoho di hari Paskah ido Yesus hehe sian namate jala marhiti haheheon ni Yesus ido ubaina gabe taruli hita di haluaon namanok tonge taruli hita di haheheon napi naradini Kristus Yesus
tuhatai. Jala bui madohonota pasca di padan nai baruon ima haluaota sian gonggoman ni dosa. Dan inilah karya terbesar Tuhan kepada umat manusia. Karya terbesar Tuhan kepada manusia adalah keselamatan itu sendiri. Nunga gabe halak nok pinalua hita. Nunga gabe halak nong merdeka hita. Siang gunggoman ni dosa dohot si bodis. Mulu najulu halak Israel siang gonggoman ni perhatubanun. Aliang hita siang gonggoman ni perhatubanun ni dosa. Gabi akka jolma naung melua mahita. Odo paskah. Nata pestahon. Sadarion rap dohot sudi akka halak na porsea di sadok portibion. Adilos ihutusi molo pesta paskahon ima sada pesta lasniroha di halak Kristen tentu tak sekedar sebuah sukacita belaka. Dakolan hanya sebuah yel-yel sukacita bagi kita. Ale tentu adong dumisi naneng buanonna di bagasan ni. Manang pesan ni pesta paskau di hita. Molo didok naking asa molo naung rap hamu di pahehe dohot Kristus. Jalahi hamu makana di gijang. Ay di sido Kristus hudul di siamun ni debatanin na. Diat sadani turpuk taon. Naung di pahehe dohita di bagasan Kristus. Molo di bidu 2 ayat 12 didok. Airap tertanom dohamu dohotibana dina tardidi ihamu. Laos di bagasan ibana do rapamu di pahehe. Dina gabe porsea hamu di hagugun ni debata na pahehe honibana sian akkana mate. Lepatan na halak naung tardidi tu bagasan guar ni debata ama anak doktor di Porbadia. Nong rak tertanom dohita dohot Kristus Yesusi. Alai rap di pahehe musehita. Gabe perjabar di hanguluan nama noktongi. Odo makna teologisna. Molo diguari pe akka halak nok tardidi tak sekedar sebuah acara baptisannya. Alai boado padidioni mapakorhon hal ne baru di ngulun akka halak nok tardidi. Jala odo nang marhite tonani paskaun sasitonga molo didok nakingan nang nagabe topik tapi rapon Yesus di pahehe. Manang nong di pahehe dohamu rap dohot Kristus ninna. Bohado ngulun yakana porsea marhidi paskau di paingot tita. Asa mengulu di bagasan ngulunai baru. Memiliki hidup baru. Molo didok naking diturpuk taon. Akahalak nong di pahehe di bagasa Kristus jalangi hamu mana digijangi. Ayat 2 didok akka na digijangi ma parahaw kamu ngunang ma akka na ditanoon ninna. Lapatan na dang naman dok dison dang rikok be si humisik. Dang rikok be hamu mangulaw-lawn si ganupari. Dang rikok be hamu majalo gaji muna. Dang rikok be bisnis muna idangina ni dok na. Unak salah mangatusi. Ate molo didok jolma memahamion secara garis kulit luarnya saja karena digijangi ma parahaw kamu unang makan di tanah berarti tidak perlu dari tanah perlu do isi madok rikot do alai dang gabe tujuan akhir ni nguluta hidup ni persoalan bukan itu tujuan akhir alai adong dope nagabe ubalga jala umarga siani molo didok akan digijangi ma berarti tungulu nai baru namar lapatan nang digobar hodisi asa tatadikon nasa bentuk perilaku naso hinalomohon ni debata di hasianganon ido naneng gobar honon na jadi dang menyangkut artaon
Jadi unang adong ditarip puro paning ukuran materi na nang dohono ni trupu ko daw. Molo didok na digijangi maparohak kami unang na ditanoon. Molo sorry ko be hepeng munay ba dia mahamu matu selok kamu matu gereja sudah hepeng munay. Asa torpina dala pembangunan non nate ido. Alena yang dohonon na disi asa unang gabi tertading dohita di tonga-tonga ni segala bentuk kehidupan lama ngulu na buruki na boy totong gabi manegai pardalanan ni nguluta alai ikon naik taingo do halak Kristen tarjou tarpilit nang marhide pakokopo ni Kristus adalah asa gabe parjabar dohita di hanguluan na manok tongi ido naneng dohononna alani Tuhan Yesus pe sa situnga diajarhon nang maradup ponaka na mangihutto ni mana so nanido di Matius onom ayat 33 say jumulu malulihamu harajaon ni debata dungi tabahonon nakaudeng unang diputar balik say jumulu maluluihamu akaudeng baru tabahonon nama dihamu harajaon ni debata jangan putar balik alai jumulu maluluihamu harajaon ni debata. Kita harus yakin Tuhan memberi jaminan, Tuhan akan memberi bonus bagi kita. Tuhan akan memberikan berkat-berkatnya bagi kita. Iko porsiadu hita di sini. Ido bahasa di dok Tuhan Yesus sih. Lapatanna itu adalah sebuah janji yang pasti. Di pasu-pasu debatado akahalak namangulu di bagasan hasitongan namangulu di bagasan hati uron. Tuhan akan memberikan kehidupan na umuli na duwengkat si odora na nektabereng nakin di tonga-tonga ni trupukon jalamar hide pesta paskaon nang songonan idok ni trupukta di Kolosseon bohado ngulunya kana porsea dang behita mamerek tupudi dang mamerek tupudi jadi didok di ayat 5 dang bagian ni trupuk taon alai uduk ni trupuk toma atong bunuhamu maruasmu nakka na ditanoon parmainanon, hahudaron, riting niroha, hisap-hisap naroa, rodi pangahution, ima pardebataon na debanin na. Lapatan na bentuk kehidupan lama harus kita tinggalkan dan kita harus berani meninggalkan itu. Mulut adok nakidang mamerek tupu di behita dalam perilaku karena kita berada di dalam sebuah garis linear oleh waktu merdala duhita tujulu dang mundur bahkan tidak berhenti satu detik pun tapi Tuhan mau menginginkan kepada kita waduh hita di tonga-tonga nina mardalenon marhite pesta pasca on mampu kita mau membenahi diri kita memperlengkapi diri kita nak paubaho diri tak mulutung adok pihak kaperilaku dia katiki nasal puina humurang ido nanek sita di konota songonan irok na di son nakingan. He ado tok kudok tu hita di jamita. Tuhan kelak tidak akan bertanya kepada kita siapa kau kemarin, siapa kau dulu, siapa kau tahun-tahun sebelumnya. Tidak itu yang akan Tuhan tanya. Tapi Tuhan akan bertanya siapakah kau sekarang. Dan siapakah kau besok? Molope markilala mangulahon na sopatut manak targor me mana parjahat na sumalin. Tapi Tuhan mau bertanya dangi dohonon ni Tuhani najulu ho parjahat na sumalid doho. Tapi Tuhan bertanya ngabohaho saunari. Anggo hita jolma sejut hari kemarin do setape bereng-berek tudongan. Ngeburju pedongan bodo tortabuai muse cap tu son ya sungun neburju bayon na hape inna muse tong ngasukses pejolma masa lalu na do tabereng dan pada saat itu ketika dia sudah sukses dia sudah hebat dan ke depan hutan de don parakutan nami don ne mana muciuti turilu di mana mau sena hurang na tiki sekolah hamirak dohotun na bajulu nisdi oto do on inna muse atong. Setur dilului do no pani masa lalu pati.
HP nuaing dang oto bibana, imana man jol mano pistar. Buktinya bana lebih berhasil, kan itu dia. Terkadang kita tupudi do tabereng. Gabi berjuma sada halak romar minggu tu gereja. Bah, song gabi berjuma yona den. Biasanya ada kamar minggu, ini mesti etong budi. Kenapa menjadi itu kita? Tapi pada hari itulah kita lihat, oh ternyata ada hidup baru. Bersyukurlah kepada jala ido nani halomohon ni debat tadi sudah nguluniak kana porsea. Ido natarok naki Tuhan tidak melihat ke belakang. Tapi Tuhan mau melihat ke depan. Hari ini sebuah realita kenyataan yang harus kita jalani. Buado nak sudi nguluniak kana porsea. Ya nunggu ya di huripun naki de nak kainat tahu ni bah. Aung ngede ni pungani na ya hubigi do ate. Lain dulu, lain sekarang ini ate. Lain dulu, molo natuari dang dinggan sonari ikut gabi dinggan alunang diputar balik. Nama saya dinggan sonari gabi so dinggan ate. Ai budu gabi lain dulu lain sekarang kan? Ale bohado gabi tulam tu dinggan na. Molo najulu dak tatanda Kristus no ikut tatanda Kristus. Molo najulu sesongon na soparduli do hitanang di pardelening ngulutta songon halak Kristen. Namun sekarang kita harus hidup di dalam kebenaran Kristus. Ido molo didok naking molo nong rap hamu di pahehe dohot Kristus. Marhiti pesta Paskah saderion. Anelos ihutusi anu misi yakana porsea marhiti pesta Paskah tu hita. Wadu ngulun yak kahalak nama jalo Kristus di haluauna dan misi kita ialah gabi tiruan nadenggan. Gabi tiruan nadenggan. Anok sada nabisuk madok sebuah agama yang benar dan berkembang apabila ditemukan dari para penganut-penganutnya ada keteladanan inna. Jemolo sorong be keteladanan diberi kalak sen hak Kristenon, ba memang nalomate do hak Kristenonon. Itu yang pasti. Kita akan redup. Karena apa? Ya karena memang tidak ada sesuatu hal yang positif. Nabui Jepang di si. Alanido yang nguluni halak Kristen ikut Jepang do nakingan. Bentuk keteladanan nakingan. Si tiruan. Aleunak tiru suada. Berbeda deh. Tiru suada lapatanna. Gebisi tiruan dia ka hal-hal nahumurang. Songonan hidup ni akadongar rupani. Aung masada halak nong lau. Madokata malialena. Ang godongan namion gudanggo singotot sianon. Gudanggo singoton. Alai. La suadok si tiruan inna rupani. Anggo singotot gudang menang nape. Ali si tiruan dang adong. Ali hatanya laki meda ate dakatatai. Lapatan na muado memang kehidupan harus dalam bentuk ketiadaan. Dalam dunia misiologi dalam dunia misiologi nuangon na dikembangkan ialah bagaimana misiologi misi itu berhasil manak pararat berita naudi ia sasahat. Harus diutamakan dulu dari keteladanan penganutnya. Jemolo sosial keteladanan penganutna sepintar-pintar kita menceritakan tentang Yesus. Sebesar apapun yang kita sediakan untuk melakukan penginjilan tanpa ada di sana keteladanan hancur jadi. Awudu bukti honi bodoh honottu gagal duhita tu sakai dalam penginjilannya. Ala berketepatan hiau melayani di daerah Jonok tua kadong atas sakai. Ternyata maaf kata sapisi pedang adong besakai gabi Kristen. Padahal sudah 50 tahun kita lu menginjili mereka. Rupa dona berhasil. Kalau rupat ya. Itu sekarang ima nani suara honi purus tanat toreseda. Kalau pula rupat kayak enggano masih ada. Aliang go sakai sama sekali tidak. Jala kucoba do meneliti karena di sekitar Duri itu banyak orang sakai. Masa gabi tutup gereja nang wadokian. HP ternyata ibu hamudo
Ipa sekolah hokka gabi pidu siani gabi guru huria. Ipa sekolah do gabi padita. Di Boto Hamu dua hana terjadi. Justru na di pisak kolahon ni gabi pi gabi guru gabi padita mulak musik lau gabi silom. Akhirnya sudi halahi musik gabi mitok mak. Itu soal keteladanan gitu. Mereka yang dia anggap bisa mengajak mereka untuk percaya dan setia pada Kristus. Tak tertiru. Maaf kata, tunari tuli nak tanah musik. Ngetuli nak tanah. Kita bayangkan itu. HP ibana ma nani harapon gabi mabuan suku nenyan gabi Persea manak setia tu Kristus. Itu nataro naking kalau sudah hilang keteladanan sepertinya tidak memiliki arti apa-apa. Di kita pesongon natoras pe ketika hilang keteladanan dari kita sebagai orang tua bagi anak-anak kita, kita jangan lupa kita tidak akan menjadi orang tua yang berwibawa. Gabi mol mahita mamudaya kaya anak kota. Molomago keteladanani siap kita songon orang tua. Alanido nang marhite acara binanya kena taparopuan naking dalam hubungannya taringut tu parhihiyun ni paropuan ade. Sadahal naneng tabereng di son akainang matugas nuaing ate na sangat mendesak partikiatan wengon buy do honok kulam jorbuk doaka bentuk kejahatan. Apalagi untuk tingkat generasi na uposo. Gudang ma tirius suada songona hodok nakingan. Istilah tirius suadaon. Murah-murah tauran. Murah-murah merbedai. Saya songon nengel mengimbuk-buk dua kahajahaton, perampokan, pembegalan, doh takaram nasing. Ada pertanyaan di sini. Negara kita ini terkenal negara yang religius, para agama. Terberita di hita di Sadok Portivi nama Ngileson. Namun kenapa di tengah-tengah sebuah negara yang dianggap negara yang religius, justru kejahatan gampang saja ya berkembang. Manang terjadi di Dhaka Nahumalia kita. Ini sebuah keprihatinan yang terjadi. Lapatanna. Apakah agama tidak lagi mempengaruhi hidup setiap orang? Nang mampu be mengendalikan nguluni jolma agama? Hal itu hitam aja tabereng. Gak mampukah kekristenan lagi mengendalikan kita? Ini sudah berbahaya. Nang mampu be hatani debata laupai baru kita? Ini mengalami redupnya, ya. Hidup beragama. Maaf kata majorupani. Kasus belakangan ini ada yang begitu viral ya, tren. Nang tren maksud tuh sangat sesuatu yang prihatinkan. Muladong gue bihitan Persea tanpa usaha, tanpa kareju, boy digedahuk ke pekta. Nah 10 juta gak bisa 100 juta. Negeri bisa 100 juta, gak bisa miliar nih. Ini sekarang yang terjadi. Terlepas dari ya, mereka korban, kita bukan mau menghakimi, bukan. Sedia gudang namati, kan? Alan persoalan di situ. Sarupa do na mangulahon pangototoi doh nani ototoan. Nah itu dia. Sadar di. Alena neng dohonokku hari gini gitu loh. Apakah memang pengaruh agama iman tidak lagi punya berpengaruh dalam kehidupannya? Nah semua pakor behatani debata noaing atau siapapun mereka itu sesuai dengan ajaran ugamona. Molo Persea dope hita di hal-hal yang seperti ini, contohnya di tengah zaman ini, waduh, sangat luar biasa ya. Secara umum kita mau melihat itu, secara umum sudah ugamo majota bereng orang, berarti pengaruh agama masih tipis. Alebadu hita nam ngamereng dari sudut hak Kristenon. Apakah kekristenan masih mempengaruhi
atau masih menentukan arah lumobi itu ke generasi tak. Ini menjadi sebuah perhatian bagi kita. Alena pasti songonan hidup ni Tuhan Yesus do. Hidup Tuhan Yesus di Yohanes 4 ayat 35. Hidup Yesus do di si ida mahamai pabiduk kamu mamatamu. Ainunga merlangat. Nunga tikina sabion ninna. Hatani Tuhan Yesus deh. Artinya Yesus mengatakan ada persoalan mendadak yang harus perlu diperhatikan. Di ngulu nih akan porsia di tengah-tengah nih kondisi tahun lapatannya di tengah-tengah keprihatinan, banyaknya keprihatinan hidup. Baru kita hadir di sini. Lumubi ma nangak kaparopuan nate terdumubi yang merupakan salah satu kunci. Naik tabereng akainang banyak keprihatinan sona tadok nakingan. Nunga marlangat haumai nina. Padi sudah menguning, sudah waktunya untuk panen. Jika tidak dipanen yang terjadi apa? Bulirnya akan jatuh, dia akan terbuang, tidak memiliki arti apa-apa. Alanidora, bado kehadiran secara khusus madon, tua kaparopuan sebagai ibu bagi anak-anak. Ngayatok ku jami tahut tuhita ade hudok. Ibu harus menjadi guru yang utama dan yang pertama bagi anak-anaknya. Guru yang utama. Guru besar. Mololo do peda dana madok kayak yang dibikin mama nina. Anggo berarti nggak berhasil hita. Nggak berhasil hamu wakinang di si. Molo gabe standar ni omak na debe di mana standar. Berarti dia seorang ibu yang berhasil. At juga risukupe siapa perempuan yang paling cantik kau lihat? Nah, nang dohono ni mana artis? Adi dohono ni mana mamaku? Ni mana? Anggoy seorang ibu yang berhasil mahamu di si. Ali mulu gabe artis do di mana no bagak? Perlu kita mengevaluasi sampai di mana, ya? Jala molo diaka nong medua rupani. Soalnya mado hono tu hamu kaina ate, molo hami akamaon. Jodoh jalo hami tu hamu. Ai loppa jo dekke ba arsik jo songo pangalo panidei nang. Ini sering ini. Unang do kok kamu hami nama rohaina do rowaninna. Satu torido kok kamu daun. Itu sebuah kerinduan gitu loh. Ya memang ibu kita itu dulu yang utama. Sangat istimewa, guru besar, sangat menentukan. Teladan yang luar biasa. Doh lopa-lopa nape do acim nina ni lopa naipe. Terasa satu sedarion. Ima. Nak penga 30 tahun nasal tu. Karena apa? Memang seorang ibu hadir menjadi yang utama dalam kehidupannya. Dan yang pertama ikut kita, ini terutama untuk ibu-ibu muda ini ya. Ini terutama untuk ibu-ibu muda. Ikut kita doa kainang perjulu sahali patadahut tuhat tua kayana kota. Bagi anak-anak kita yang kecil, ya. Jangan harapkan itu dari guru sekolah minggu. Jangan harapkan itu dari pendeta, jangan harapkan itu dari situa. Daung. Anda sebagai ibu yang melahirkannya. Harus dari kita yang pertama sekali dia mengenal Tuhan. Jadi harus yang pertama. Dan yang utama kalau digobar honaking. Jadi menjadi tugas doh tanggung jawab tado dalam membentuk akak generasi. Bagaimana kita generasi kita ke depan. Pardelenan ni bangsot, pardelenan ni huriata, nak pardelenan ni ngulut tape. Marhite ido neng ditonahon hatani di batatu hita. Marhiti pesta sadero molo dirakon rapo Yesus di pahehe bukan sekedar dibangkitkan alai nang di parnguluan waik pe nang di pahehe do hita disadarkan kita diberi tugas dan tanggung jawab ada tugas-tugas mendadak yang harus kita kerjakan di tengah zaman ini ditongani beragam keprihatinan doh masalah kehidupan non asa marhiti sianido asa ari sugut adalah menjadi sukacita bagi kita
nagabi las ni roha di ngulu ni akana porsea. Amin. Martang yang mahita. Muliati ma di Tuhan, muliati ma di pesta Paskah na parjulun. Nunga di pengot Tuhan tutu nong di paheheho rohami rap doho Kristus Yesus Tuhani. Jala marhite pesta Paskaun Tuhan tutu nang boton nami ma nok taruli hami di haluaw na pinaradim. Jala marhite pesta Paskaon asa jupang di hami ngulunay baru. Manadikon ngulu nasalpui aleneng Roma tungulunay baru tutu. Napinay barum marhite mudarmo jala napinay barum marhite sian hahihiyom. Alani gabi bui mahami gabi tiruan na dinggan tuhat tutu. Maradupon na humaliak kami. Gabi tiruan na dinggan hami songon na toras maradupon na ngakayanakon nami. Gabi tiruan na dinggan mahami nang maradupon dongan nami. Tusido hami di juho ali Tuhan. Alani pasu-pasu ma hatam na mamakulingi hami di pesta hahihiyon ni anakmu Yesus Kristus sadarion asa gabi gugune barui di hami kanup marsada-sada. Songoni mari Tuhan nangaka ragam ni namasa di tonga-tonga ni huriam roru hami pasahaton ima arsak ni rohani huriam mali Tuhan nunga jumulu marujungulu sada ama doluk sahat martua sihite manadikon inanami nang borusiahan doho tulu danak dinasida. Homa pangapul Tuhan di keluarga na tininggal honna asa unang loas na sidali Tuhan gabi tading di ilu-ilu manak tumatangis. Ali apu lima na sidali Tuhan pahot jala patuguma nang roha pikiran na sidapi Tuhan lau makamonakotsa. Songonido di akaragam ni si hubasan nami pe di tonga-tonga ni huriai makorasi ho Tuhan di akapakubasion pertangyangan kategorial ali lumubi ma Tuhan di sakapi hurian mendo di akka bulan na nengro patupa pesta pembangunan lao padi poson akan narikot Tuhan di tonga-tonga ni huriam hagawipi sutoyoon alani pergugui ma nang sudi panitia nok pinabakit songoni nang makubasi parhihion yak kaparopu ape nang dinamadok muliati hami Tuhan di naung 40 sia tahun umur ni huriam hakabipi sutoyoon asabui mardala tu ulina jala tudingganna jala sudi hami marhiti nasa gugudo pikiran nami lau manupahisak songoni mali Tuhan dina martabarus ni huriam ima keluarga di dina barban do inanami tata Clarista dohot keluarga lehon aritonang songoni dohot 2 anggina sida le Tuhan. Ikoti mahami di parsauran nani ni holong ni roham Tuhan. Asalam matoras jala lam magudang nakpakaporsyon nami di bagasako rap doho nasida marparsaurat di huriamon. Upasahat kami ma salihut ali Tuhan nakpardalanan ningudu nami ganup marsada-sada. Dina mangulak kaulaun si ganup paripe. Makorasi maho pasu-pasu na niulan ni tangan nami. Pinuji maho Tuhan mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami. Upasahat kami tangyang nami di julum. Amin.
Dinamare dihita laos tapasaha ma peliata. Tuhan Yesus, anak sasada, para siloha, haroni, bapelana, rumah kopita, rumah kanoma, Yesus. Jesus.
moliatta. Ali di batama namin na di banwa gijak ko do harorani sa luhut si Leo naringgan dohot na sa ulibasa na maulutus. Upasat tami masyan na nileo mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na kutsus di jelum. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parahasyak kami pilihan o patibuluh karajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalam hutad dahami gudang ni si Leo mitu hami. Asalam girgir hami madok muliate tuho marhidi-hidi Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana namin na di banwa gijak sa pinarbadia magwarmu. Sa Roma harajamu, sa sao malomo ni roham di berotongosong na di banwa gijang. Lehon matuhami sa darok kanguluan siya pari. Sa samadusa nami, songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami tu gihot tu panghujunan, pelua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaurhon madamena tutodim. Amanami na nami dotak kana pasubulong na hinaholongan. Moliate ma di kihadirata di pesta Paskah na parjuluon. Zala martinangi ma tuhat tadi tangyakta. Zala tajalo manang pasu-pasuna. Songoni manang akadongan naman dohoti badahon nang melalui live streaming pe. Upasahat tami ma tutong-atong-ata. Selamat Paskah, selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati.